Mayap, mayap. Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king kalimang aldo kilub ning oktaba ning Paskung Pangabait. King makapasubaling paralan, daraun taya naman iting misa anting kapasalamatan king pamamupus ning banuang 2000 o 2023. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Angel Amir R. Gamboa, Kura Paroko ning Santo Cristo del Perdon y Caridad Parish, Villa Julita Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu. Ipanigabu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Yagkas tamu ngening miyagnanagnan ning kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat karing marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Luwalhati sa Dios sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapan, sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kaluwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na Anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na narurumpo sa kanan ng Ama. Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at e mayayakit a Dios, pinawi mu ing dalumdum ning metung sikluban, inyang dinatang ing sala karing bie mi. Ituru mu ke sanang mipasyag king pangabait nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Balu tamu king akikilala taya ing Dios nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya at alayu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Makanyan tamung abalu king ya atyu kekatamu. Ing sasabing manatili ya king Dios, sukat yang mibiebie kalupa ning bie nang Jesucristo. Pakamalan kung kakaluguran, e ya bayung kautusan ing susulat ku kekayu. Nune ing sadyang kautusan a atyu kekayu, manibat na king minuna. Iti ya ing dimdam yu nang mipanaral. Makanyan man, ituring yeng bayung kautusan iting sulat ku kekayu. Bayu ya, uling lilipas na ing karalumduman, at saslag ne ing tune sulu. Ing katutuan niti, meyakit king bie nang Kristo, at mayayakit mu naman iti kekayu. Ing sasabing atyu king sala, dapot kasaman ne ing keyang kapatad, iti atyu ya king dalumdum. Ing lulugud king kapatad na, manatili ya king sala, at e ya maging sangkan king pamikasala ning kapara nang tau. Dapot ing ninumang masama king keyang kapatad, atyu ya king karalumduman, lalakad ya king dalumdum, at e na balu ing keyang pupuntalan, uling binulag ne ning dalumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu, dalit ka king Ginu, o meto yatu, dalit kayu king Ginu, at purian ye. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu, ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Ing linalang king banua, ya ing Ginu, makapadurut keya ing ligaya ampon kamalan, kayupayan at leguan, ing atyu king keyang templu. Bustan yang tumula ing banua, bustan yang magsaya ing yatu. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban tuparan da di Jose at Maria ing yuyutus ning batas nang Moises at gampanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya de la ring anak king Jerusalem, ban idaun de king Ginu. Iti ing makasulat king kautusan ning Dios. Ing balang panganeng lalaking kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu, anting yuyutus na ning kautusan ning Ginu. Kaparis a pati-pati o aduang pitsyon. Ating metung a lalaking manuknangan Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Metung yang tau mayap at makitakut king Dios. Paninayan na ing pamagligtas na ning Israel, ing Banal a Espiritu atyu kaya. Pepabalu na kaya ning Banal a Espiritu king e ya mate anggat e ne akit ing Kristo, a pengaku ning pangaku na ning Dios. King agyag ning Banal a Espiritu, linub ya i Simon king templo. Inyang ding pengari nang Jesus, dala ra re king templo, ban daptan ing yutus na ning batas. Kinimua neng Simon ing anak karing keyang takde, at pepasalamat ya king Dios, ngana: Ginu, ngeni tiparan mu na ing kekang pangaku. Paburen mu neng painawa ining kekang alipan. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan da ring sablang bansa. Metung a salang pakilala king dalan karing pagano, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Mengapamulala la ring pengari na ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Benendisyunan na lang Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus: Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at kaligtasan da ring dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda ibat king Dios. Dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan da ring dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang sugatan ne ing pusu mu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Sabi tamu ngening aldong iti, daraun taya ing misang ini king pangayari na ning milabas a banua. At siguru, kalupa da reng metung a mestrang mayap, potang mayayari ya ing banua, ne? Kailangan atin tamung recap, ne? Anya pin pu ing recap ngening banuang iti, o ngening payari ing banua, ya pin pu ing mumunang pamamasa. Luguran ye ing Dios at luguran ye ing kaparang tau. The love of God consists in following His will. Ne? Ing lugud king Apung Ginu, e ya pwedeng salita. Mabilis pu kasi itang sabian. Ne pu? Agyang keng tau, neng kai pu keng parokya, kaluguran da ka, Among, pero pu potang atin kang pagawa karela, ali pu. Ne pu? Ing kutang, tutu ya kanta itang lugud? Ne pu? O. Mabilis pu kasi itang mamie regalu. Ay, Among, Merry Christmas. O. Pero ing kutang, ketang aldo-aldo tamung pamiabe, ne pu, mayayakit itang lugud ketang pamaminto. Ne pu? Makanyan mu naman pu kareng pengari ampo pa kareng anak. Ne? Mabilis ya pu kasing sabian itang kaluguran ko pu reng pengari ku. Pero ing kutang, makasadya tamung maminto? Ne? Kebat pu, lugud kaparang tau. Gana pu ning kekatamung mumunang pamamasa kekatamu, ne? E ya pu kanu pwedeng magsalitang tutu ing taung atyu king sala, ne pu, kebat masama ya king kayang kapatad. Uli pu kanung ing taung ating sama, atyu king dalumdum. Anya pin pu, neng kayi, mabilis itang sabian tamung, "Ay, aku malugud na ku mang kaparang tau, pero ining taung ini talagang." Ne pu. Ing kutang, ne pu. Sasabian na, e ke pu sinabi nini, sabi nang makanyan ka, ing sabi nang sinungaling ya. Di pa naman pu ka pangataram amanu ining kekatamung mumunang pamamasa. Aliwa pu yaku ini, ne, i San Juan pu ini, sabian na pu, sinungaling ya, nganang makanyan. Ing taung sasabing atyu king sala, pero kasama ne ing kayang kaparang tau. Ne pu. Anya pin pu, let us look. Ne pu, lawen tamu talaga, itamu pu, talaga pung tutupad tamu keni pung sinabi ning Ginu tamung Jesucristo. Reni pu pa naman deng pekamaulagang diling batas, e mu pu, nanu ing pekamaulang dili at mumuna karing sablang batas? Luguran me ing Dios at luguran me ing kaparang tau. Kaybat pu kadwa, ne pu, akit mu yan keng ning gagawan da di Maria keng kekatamung ebanghelyo. They were there to fulfill. Ne pu, para tupad. Ne? Anya pin pu, ing papalto nang Mariang lugud king Dios ampo pang Jose, e mu pu itang anyang tinangu la. Balu yu pu, tinutu la rening adwa. When they said yes to the angel, ne pu, their yes was a continual yes. Ne pu, akit mu king pamanupad da king kaburian na ning Apung Ginu. E ya mu pu itang mepilit la. Kasi pu ing taung mepilit, apatangwanan meng misan, pero karetang aliwang bage, tambing na sabian, "O, hindi na kaya kasama yan sa kontrata, ha?" Kalupa da pu reng tau radyu. Migit ketang atyu king kontrata ampo pa ketang sweldu, kailangan gawan mu, kung minsan, buwis buhay pa. Bakit? Kasi kaluguran de pu ing radyu, ne pu. Anya makanta. Ing sukaran ken aliwa itang sweldu. Kasi pu nung sukaran ken i sweldu, ala na ku pung pagmisa ngening aldong iti. Maili la pu. Nung e yu pu daramdaman, ne pu. Maili la pu. Bakit? Nung sukaran itang sweldu, kayari ming gewa itang gewa mi, angga ya mu pu kening sweldu ku. Ne? E man pu makasaling bayung rubber shoes ing kanakung sweldu. Kaya, angga ya mu pu karin. Pero pu ali, kalupa nang Maria, hindi sila pinilit, sila'y pinili. When you feel that you are chosen, ne pu, higit pa riyan, ngana pin Sharon, ang aking gagawin. Ne pu, i Sharon pu, ali ya mu pu itang balutin mo ako. I Sharon mu naman pu itang sinabing, higit pa riyan ang aking gagawin. Ing kutang pu kekatamu, itamu pu, lulub ya pu ing bayung banua. Kakawani ne ing lumang banua. Tayu pu ba? Pinili o pinilit? Masakit pu potang pilitan mu. Ne pu. Kasi pu, you will be dragging your feet. Ne pu. Pero pu, pota pung pinili ka, sabi ku pin pu, e ta na pisasabian nung nanu ing tingwanan ku. E ta na pisasabian nung nukarin ya itang kontrata, ampo pa nung magkanu ing sweldu. Basta't atyu ken, gawan ku. Buwis buhay pa. Nga pin pu sabi ku pu kekayu, pwede pung Sharon Cuneta. Higit pa riyan ang aking gagawin. Ne pu. Kaybat pu katlung bage a akit tamu keni. Yapin pu ini, ing pamiyakit na ning anak ampo pa ning matua. Ne pu. Ya, the meeting of the old and the young. Kaybat pu, nung lawen ye pu i Simeon, ne pu. E mu pu ding taung magpainawa retang sasabing, "Ay, aganapan ku na naman itang kanakung, I have done my part. So, magpainawa na ku." Tutal, agawa ku na naman itang kanakung parti. Okay na ku kanta. No. Ikayu naman. O. Pero pu lawen ye pu ing pangadi nang Simeon. Nganang makanyan, "Ginu, ngeni tiparan mu na ing kekang pangaku. Paburen mu ning painawa ing kekang alipan. In the end, Simeon was not counting on what he did. E pu, e ya mamilang karetang, "Ginu, kaluat ku nang maninaya kening templung ini, migsilbi ku keka," e pu, "makanini, makanyan, makanyan." Ding tau pung makwenta, e la masaya. E pu, lalu ne pu ing kekayung sarili, pota pung makwenta na kayu, naku pu masaya. Ing tau pung e mangwenta, e pu, ya ing taung masaya. If you are happy with what you do, you do not count. E pu, e ya mamilang. E pu, gang pung ing taung malugud, lawen yu pu reng mi-boyfriend. Misabi la, "Oy, manalbe katang first showing ning MMFF," nang makanyan. Ing kayang ka-date, dinatang ya alas 6 na na ning bengi, kaybat sabian na kaya, "Nandin ka pa maninaya?" "Ay, ali, kararatang ku pa. Pero e pa makabuklat ing SM, atyung na ku makapila keni. Sabi mu, first showing, e mu naman sinabing second to the last showing kata manalbe. Pero dahil mahal kita, kararating ku pa lang. Pu, kadatang ku pa mu uli na ning kaluguran da ka." Anya pin pu, siguru dapat lawen tamu. Nung matula ka, e mu bibilangan. E mu bibilangan itang kekang gewa. Nung e na ka matula, mipamilang tamu ken. At ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu, in the end, He wants us to be happy. E pu, masaya. E pu, anya pin pu ing Christmas, e naman pu pwedeng sad Christmas, ne pu. Agyang pang last year, you broke my heart, ne pu. It should be always a Merry Christmas. Uling ing Dios buri na masaya tamu. Anya pin pu sana itamu ngan, ne pu. E tamu mamilang, uling buri na katamung masaya ning Ginu. Amen. Kapatad, kaniting banal a panaun, manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, a mibulalag king keyang ganaka para karing tau kapamilatan nang Jesucristo. Nga tamu ngening manalangin, Ginu, manigapu ke keka. Ginu, manigapu ke keka. Para king kabilugan a banal a kapulungan, ipagkalub no sana ning Dios keya ring bunga ning pangabait ning Talapagligtas, a ngeni masaya nang pagmasusyan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para king meto ketawan, ikatula ra sana ring sablang tau ing kapayapan a mipahayag kapamilatan ding anghel para karing tau mayap a pilubluban. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing sablang kayanakan at anak king yatu, mirakayanan la sana king lugud ning Dios a meging anak mu namang malati. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para karing pakakalulu at atyu king kagipitan, ding sablang mebalu at ulila, aranasan da sana ing lugud ning Dios a meging kalulu uyab ning lugud na karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Para kekatamu ngan makatipun keti, nung wa man linto tamu kapamilatan ning kekatang lugud, akilala ta sana king iting mismung makataung lugud, menibatan king lugud ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaurasan, ring kapagnasan a parala da ring kekatamung talapakaramdam king radyu at king online streaming, karing miyayaliwang programa ning kekatamung radyu, at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Olivia Dizon at Rafael Manyalak. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, manigapu ke keka. O Dios a Ginu mi, ikami sanang masaya king pangabait na ning Anak mu. Mibie-bie ke sanang pasibayu kayabe na, ya a magdalang bayung bie keti king yatu, i Kristo a kekaming Ginu manggaman king alang angga. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu. Ibat karing sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la keka ring daraun mi at kalibe ra, ipagkalub mu naman sana ing bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ding alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldong iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag na ning lugud mu. Alang matang manakit king keyang ligaya bilang Dios mi. Dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun. Dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iangat na la ring sablang bage king keyang sarili. Ban ibalik na ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tayran ne ing ketawan ibat king pangawale king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing ligaya mu alang tuknang, ngami ngening babie kapurian. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban mipabanalan la at para kekami magawa no mang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinuang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo pang pamanyubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampo pa ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung kapulungan a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a Papa mi, Florentino a Obispo mi, Pasiano kekang Obispo Emerito, ampo pa ring sablang pari ampong diakono, at ning sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ing kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie. Idala mu la at ing sablang miangu na bie king pakalulu mu ketang masala mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe nang San Fernando, San Gabriel Arkanghel, Santo Tomas Becket, ampo pa ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka kekaban ning panaun. Apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan mi ing nuan a kapanayan ampong panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung kapulungan. Pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iyampang taya ngeni ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. A child shall be born to the servant, go in peace, go in peace, for your word has been fulfilled. My own eyes have seen your salvation, which you have prepared for all men. Lord, let your servant go in peace, go in peace, for your word has been fulfilled. The light shall reveal to the nations, and the glory of your people Israel. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ning lugud at pakalulu, parati sanang manalumpakan ing bie mi king upaya na niting misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balaku pu nandin karetang panalangin ning malda, sabian da na, pan kanta mitas la ring sweldu da ring king radyu, keng daratang a banua. Uling e ku pu kanu mag-spread fake news, sapat naman pu kanu ing karelang sweldu. Ne pu, kasi pu pota e da na ku agkat keni magmisa, nya pin pu makanta. Pero pu, karin pu kanung board na ning radyu, e naman pu kanu masakit kasabi nung dagdagan yu sweldu, dakal mu rin pu kanung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ban luguran ampong suyuan ing Ginu. Salamat king Dios. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa,